Gawn ni gydweddio. Ein Duw a'n Tad, i ni'n diolch i ti am yr hyfrydwch eto, roedd ti wedi ganiatáu ni, gael dod ynghyd at ein gilydd, ac i'th bresenoldeb ac i'th wyddfod di yn y lle hwn. I ni'n gofyn i ti arlwydd y byddwn ni'n ymwybodol o'th bresenoldeb yn ôl yr addewid. Iesu Grist wedi addo bod gyda'i bobl yn y canol ac yn ei bendithio. Ni'n gofyn i ti am ras i gydnabod y presenoldeb hwnnw, ac ni'n gofyn am nerth dy lan ysbryd wrth i ni geisio addoli di nawr mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Bydded y cyfan yn fawl ac yn ogoniant i ti ein Duw. Yn enw Iesu Grist ni'n gofyn. Amen. Ni'n mynd i ganu ddechrau, mynd 59, mynd David Charles, Cerfyrddin, rhagluniaeth fawr yn ef, mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. 59. Wel, gael croesawu chi gyd yn gynnes iawn i'r oedfa prynawn yma, a dweud y bydd yn aluniaeth ysgafn ar ôl y gwasanaeth fel arfer. Cyhoeddi cwrdd gweddi wedyn y drydedd nos Iau mis Tachwedd, sef yr ail ar 15, 17th. A'r oedfa nesa, os dyw ei mynd prynawn Sul nesa, oedfa nesa yn Gymraeg, beth bynnag am hanner awr wedi 3. Wel, fe wnair y casgliad nawr ac fe ganwn ni ar yn hystedd mynd 647. Mor ddedwydd yw y rhai trwy ffydd sy'n mynd o blith y byw, a'i henwain peraroglu sydd a'i hun mor dawel yw. 647.
Wel fe drown ni at air Duw y prynhawn yma, darllen yr ail Samuel a'r 9fed bennod, ail lyfr Samuel a'r 9fed bennod. Clywch air yr arglwydd. A Dafydd a ddywedodd, a oes eto un wedi ei adael o di Saul, fel y gwnelwyf Trugaredd ag ef mwyn Jonathan. Ac roedd gwas o di Saul a'i enw Siba, a hwy a'i galwasant ef at Dafydd. A'r brenin a ddwedodd wrtho ef, ai ty di yw Siba, a dwedodd yntai dy was yw e fe. A dywedodd y brenin, a oes neb eto di Saul, fel y gwnelwyf Trugaredd Duw ag ef. A dywedodd Siba wrth y brenin, y mae eto fab I Jonathan yn gloff o'i draed. A dywedodd y brenin wrtho, pa le mae e fe? A Siba ddywedodd wrth y brenin, wele fe yn hi Machir, mab Amiel yn lo Debar. Yna brenin Dafydd anfonodd ac ei cyrchodd ef o di Machir, mab Amiel, o lo Debar. A phan ddaeth Mephibosheth, mab Jonathan, mab Saul at Dafydd, fe a syrthiodd ar ei wyneb ac amgrymodd. A Dafydd a ddywedodd, Mephibosheth, dywedodd yntai, weled y was. A Dafydd a ddywedodd wrtho ef, nac ofna, canis gan neithir y gwnaf Trugaredd a thi, mwyn Jonathan dy dad. A mi arroddaf yn ei ôl I ti holl dir Saul dy dad, a thi a fwytai fara ar fy mwrdd I yn wastadol. Ac fe a ymgrymodd ac a ddwedodd, beth ydyw dy was di pan edrychyd ar gi marw o'n bath I. Yna brenin alwodd ar Siba gwas Saul ac a ddwedodd wrtho, yr hyn oll oedd eiddo Saul ac eiddo I holl di ef, a roddais I fab dy feistr di. A thi a erddi y tir iddo ef, ti a thweision, ac a'i dygu mewn fel y byddo bara I fab dy feistr di, ac a bwytao fe. A Mephibosheth, mab dy feistr di, a fwyty yn wastadol fara ar fy mwrdd I. Ac I Siba, yr oedd 15 o feibion ac 20 o weision. Yna dywedodd Siba wrth y brenin, yn ôl yr hyn oll o'r chymunodd farglwydd y brenin I was, felly y gna dy was. Yna dywedodd Dafydd, Mephibosheth a fwyty ar fy mwrdd I, fel un o feibion y brenin. Ac I Mephibosheth yr oedd mab bychan a'i enw oedd Micha, a phawb ar oedd yn cyfaneddu ti Siba oedd weision I Mephibosheth. A Mephibosheth a drigodd yn Jerusalem, gan is ar fwrdd y brenin, yr oedd fe yn bwyta yn wastadol, ac yr oedd fe yn gloff o'i ddeudroed. Bydde di fendith Dduw aros yn helaeth ar y gair yna o'i eiddo. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni gydweddio. Ein Duw yn tad I ni'n mentro i'th bresenoldeb di eto yn heiddiannau digonol, ein prynwr a'n gwaredwr anwyl yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch yn fawr iawn I ti amdano fe. Diolch I ti am ei berson. Diolch I ti am ei waith. Ni'n diolch I ti am Iesu Crist yn ei gyfansoddiad yn dduw ac yn ddyn, yn gyfryngwr perffaith. Fe ddwedwn ni gyda'r emynydd, o diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan, o am gael ei adnabod fy mhriod I am rhan. Ein ni'n diolch yn fawr I ti am y cyfryngdod hwnnw, y pellter oedd ryngddynt mor fawr, fe llanwodd a'i heiddiant ei hun, ymaflodd mewn dyn ar y llawr, fe dygodd ar diwdod yn un. Ein ni'n diolch I ti, dim ond Iesu Grist allai fod wedi gwneud y fath beth.
Ac ni'n diolch I ti Arglwydd fod Iesu Grist yn briod annwyl i'w eglwys. Diolch I ti yn bod ni trwy dy ras di'n unig wedi dod yn rhan o ddyweddu yr Arglwydd Iesu. Yr eglwys yma'r Arglwydd Iesu Grist wedi ei charu hi ac wedi rhoi ei einioes drosti. Wedi cyfodi i'w chyfiawnhau ac yn ei glanhau yn feunyddiol ar olchfa ddwfwr trwy y gair. Fel y bydd hi yn eglwys heb frycheuyn na chrychni na dim o'r cyfryw. Ni'n diolch yn fawr I ti am y cynllun ardderchog, am y bwriadau mawr ardderchog sydd gyda ti ar gyfer dy eglwys. Ac ni yn falch Arglwydd o fod yng nghwmni'n gilydd y rhai sydd yn perthyn I eglwys Iesu Grist. Falch I weld wynebau yn gilydd y prynhawn yma. Falch I gael cymdeithas gyda'n gilydd. Y rhai sydd yn rhodio gyda ni ar y daith i'r nefoedd. Yn gyd bererinion ar y ffordd. Ac mae stori gyda ni ddweud o ddiwentad. Tystiolaeth gyda ni ddwyn I ras Dew. Ni'n diolch I ti a, ni wedi darllen am Mephiboseth yn cael ei gyrchu. Arglwydd mae sawl un o'n ni, mae prynawn mae'n teimlo bod ni fel Mephiboseth mewn sawl ffordd. Ac wedi cael ein cyrchu. Ac wedi cael dod at y brenin I hunan. A wedi cael dod at fwrdd y brenin ac I gymdeithas gyda'r brenin. Gyn ni diolch I ti am y ddarpariaeth heleth sydd wedi cael ei wneud ar ein cyfer ni yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch I ti am y danteithion sydd ar fwrdd yr Efengil ac yn bod ni'n cael yn gwahodd i'r wledd o blegyd fod pob peth yn barod. Diolch I ti Arglwydd na rhaid I ni I geisio dod â dim i'r bwrdd yma. Ond bod y cyfan wedi wneud eisoes ar ein rhannu ac ein mwyn ni gan yr Arglwydd Iesu Grist I hun. Ni'n diolch I ti Arglwydd mai nid rhyw joint venture yw I rhyngon ni ar Arglwydd Iesu, ond I fod ar ben I hunan wedi cwblhau y gwaith. Ac hynny wrth dyfod di, ac ni'n gwybod hyn Arglwydd gan dyfod ti wedi I atgyfodi fe o'r bedd. Diolch I ti fod hyn yn stamp dyfendith di ar waith ein gwaredwr. Ni am hyfrydu gyda'n gilydd felly yn yr Arglwydd Iesu prynhawn yma. Arglwydd y baich sydd ar yn calon ni yw o na byddai llawer mwy yn gweld gwerth yn enw Iesu Grist ac yn ymofyn am Trugaredd ac yn dod fel dath Mephiboseth ystyried I hunan yn gi marw ac yn ymgrymu ger bron y gwaredwr ac yn derbyn yr hodd yna o fywyd tragwyddol am y ddeiant pechodau o Arglwydd llwydda dy waith yn y dyddiau yma. Ni'n ymwybodol o ddiwentad eto o'r sefyllfa yma yn Tabernacl ac yn diolch yn fawr I ti am waith yr Efengil yn y lle hwn ac am waith Dewi ac Alun hefyd ac ni'n gofyn I ti nerthu breichiau nhw os gweled i'n dda. Ni'n gofyn I ti y bydd yna weddi mawr drostyn nhw ac y byddi di'n llefaru trwyddyn nhw o'r pwlpit hwn ac yn dymuno ddiwentad y bydd bobl yn ymwybodol dy fod ti yn siarad â nhw yn uniongyrchol megis o llefara a ddwyn Iesu. Mae deiriau fel y gwyn oll yn dwy'n I mewn dan nefedd ac sydd o anfeidrol yr un. Y siarad personol uniongyrchol hwnnw Arglwydd ar ymwneud personol yna ni'n gofyn am hyn yn y dyddiau yma. Yn ymwybodol hefyd Arglwydd o'r colledion sydd wedi bod ac yn gofyn I ti I ddiddannu rhai sydd yn dal I alaru. Ni'n gwybod fydd yna alar am amser Arglwydd maith, falle trwy gydol bywyd, ond ni'n gofyn I ti I gynnal, ni'n gofyn I ti bydd yr addewidion yn dod yn felys, dy air di yn gynhaliaeth, dy ysbryd di yn ddiddanydd, fel sydd wedi I addo. Ni'n gofyn I ti y bydd meddwl am y rhai sydd wedi mynd o'n blanu, lle maen nhw'n awr, yr hyn y maen nhw yn I fwynhau yn dy bresenoldeb di, gweld yr Arglwydd Iesu yn ei ogoniant,
y bydd hyn yn foddion ni'n tynnu ni ar ei hôl nhw. Ac y byddwn ni yn awyddus o ddiwyntad i redeg yr yrfa a osodwyd o'n blaen ni, gan edrych ar Iesu, gan edrych ymlaen yn obeithiol, yn hyderus at y dydd y byddwn ni'n hefyd arglwydd yn gadael y ddeiar yma ac yn cael yn galw i fod gyda'r arglwydd Iesu ac ymuno gyda'r ysbrydion y rhai aberffeithiwyd yn efoedd. Ni'n diolch i ti am y cwmwl tystion yna felly sydd wedi mynd o'n blaen ni. Arglwydd, ni'n ymwybodol o'th waith di dros y byd ac ni'n clywed am fendith mawr mewn rhai mannau. Ac ni yn cael yn cyffroi o ddiwyntad ac ni'n ddiolchgar o waelod yn calonnau dy fod ti'n dal ar waith. Ond ein dymuniad mawr ni arglwydd pan ar eraill rwyt yn gwenu. Paid a'n gadael ni bywhad y waith yng nghanol y blynyddoedd yw ein cri ni, a bywhad y waith yn ein calonnau ninnau yn nawr difa pob rhyw bechod cas a chynnydd i bob nefol ras. Bendithian ni a madden byen i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i ni fynd at air Duw, ni ganu eto gyda'n gilydd 174. 174. Mae'r Iesu'n fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. Pob ffydd a dawn a ffurdeb mi lefa amdani'n twy, ond arno'i hun yn wastad edrychai'n llawer mwy. Gweld wyneb fan wylid, wnaim henaid lawenhau, trwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau. Pan elon twy yn eisiau, pan bydda fi yn drist, tra caffwy weled wyneb siriolaf Iesu Grist. 174. Amen.
Wel, ga i ofyn am eich sylw caredig chi am chydig prynhawn te i'r nawfed bennod o ail lyfr Samuel. A'r adnod gynta, fyddwn ni'n sylwi ar mwy nag un peth yn y bennod ac yn crwydro tu allan i'r adnod hon. A Dafydd a ddywedodd, a oes eto un wedi ei adael o di Sol, fel y gwneilwyf Trugaredd ag ef mwyn Jonathan. Gen i frawd yng Nghyfraith oedd yn dysgu yn ei Llundain, dysgu plant cynradd, ac ysgol eglwys oedd felly oedd rhaid dod ar ysgrythyr i fewn a dysgu rhywfaint o'r ysgrythyr i'r plant. A dyma fe yn penderfynu dweud stori'r mab y fradlon wrth y plant. Ac nath e adrodd i fi ymateb y plant i stori y mab y fradlon. Ond nhw'n methu'n lan a deall ymateb y tad, pam fydde'r tad yn derbyn y mab yn ôl yn y modd y gwnaeth e. Pam rhoi gymaint o groeso i'w fab. Ond nhw'n disgwyl, os fydde'r tad wedi croesawu'r mab yn ôl o gwbl, bydde'r tad yn dod i'r mab ar brawf, falle, yn rhoi pryd o dafod iddo fe, yn ei gystwyo fe, yn dweud y drefn wrtho fe am ei fod e wedi bod mor heirllig a gofyn am ei etifeddiaeth cyn pryd, ac oedd e wedi bod yn heirllig yn gwneud hynny, ac wedi gwastraffu yr etifeddiaeth, y cyfan wedi mynd yn y wlad bell, ond oedd dim sôn o gwbl nag oedd am y pethau hyn, a'r plant jyst yn ffili deall. Yr hyn oedd nhw'n ffili deall oedd gras Duw. A dyw gras Duw ddim yn gwneud sens i synwyr cyffredin naturiol. Mae gras Duw yn anhygoel yn Duw e. Dim rhyfedd bod John Newton wedi ysgrifennu'r pennill o'i brofiad ei hun Amazing Grace. Dyna ni'n cael yn y darn yma o ysgrythyr. Dafydd yn dangos gras tuag at rhywun oedd ddim yn gwybod i ddechrau, a oedd na rhywun ar ôl o deulu Sol. Ond pan i fod yn deall, mae fod yna un o'r enw Mephiboseth, mae yn dangos gras anhygoel tuag at Mephiboseth. A dwi'n meddwl, chi'n bod, mae gwneud hyn o Dafydd o blegu i fod yn sicr wedi profi gras Duw ei hunan. A chi'n gweld dyna beth ddyle ddigwydd yn te, pan yn bod ni'n profi gras Duw i'r fath raddau, fe ddyliau fe yn gwneud ni yn bobl rasol. Ond dyn ni ddim o hyd, gweithio'r modd, ydy ni. Ni sydd wedi derbyn gras cymaint, ni'n gallu bod yn ddi-ras ambell waith, gweithio'r modd. Ond mae Dafydd fan hyn, mae yn rasol tu hwnt. Wel nawr, dewch i ni gael meddwl am pwy oedd Mephiboseth i ddechrau. Wyr i Sol oedd Mephiboseth, ei dad Jonathan oedd ei dad wrth gwrs. Chi'n cofio bod Sol yn frenin oedd wedi gwneud i weitha gyda Dafydd. Oedd wedi ceisio ei ladd mwy nag unwaith. Oedd e'n casau Dafydd, oedd e'n eiddigeddus iawn o Dafydd. Ond mae Sol wedi cael ei ddiwedd, mae Sol wedi marw, ac mae yna dynasty newydd wedi dod i'r orsedd. Mae Dafydd nawr ar yr orsedd. A chi'n gweld, beth oedd yn ddisgwyliedig mewn sefyllfa fel hon oedd y bydde'r brenin newydd yn cael gwared ar unrhyw un oedd yn perthyn i'r hen i'r hen deulu, yr hen deulu brenhinol. Rhag ofn y bydden nhw rhywbryd yn y dyfodol yn codi gwrthryfel yn erbyn y brenin. Ac felly, yr hyn oedd i'w ddisgwyl oedd y bydde Mephiboseth yn cael ei alltudio, neu falle yn cael ei garcharu, neu falle yn cael ei ladd. Dyna oedd yn digwydd slawer dydd, dyna sydd yn dal i ddigwydd.
mewn llawer iawn o achosion fel hyn yn y byd sydd ohoni hyd yn oed hyd y dydd hwn. Ac felly mae Dafydd yn gwneud yr hyn sydd yn anisgwyl iawn yn gofyn os na rhywun ar ôl o deulu Saul fel y gwnelwydd beth. Dial arno fe? Na, ddim o gwbl, ddim dial arno fe o gwbl, ond dangos Trugaredd iddo fe. Ac mae'n cael y newyddion felly fod yna un, mae Mephiboseth yn byw mewn lle o'r enw Lo Debar. Nawr, ystyr Lo Debar yw lle nag os na ddim porfa o gwbl. Os na ddim porfa i'r anifeiliaid, dyw'r anifeiliaid ddim yn gallu byw, a dyw bobl ddim yn gallu byw chwaith yn fras mewn lle fel yna, mi fydde'r bobl wedi bod yn newynu y bobl oedd yn byw yn Lo Debar. Felly, allwch chi ddychmygu y dyn yma, Mephiboseth, mae e'n byw yn y lle yma, lle mae yna newyn wedi bod am genedlaethau falle. Wel, mae'n dene. Dyw e ddim yn ddyn braf, cadwrus i edrych arno fe o gwbl. Mae ar ei gythlwng, mae'n starfo. Ac wedyn mae yna rhywbeth arall yn perthyn iddo fe. Mae yn gloff oedd ddeudroed. A'r hyn ddigwyddodd oedd fod un nyrs yn ei gario fe. Ac o'n nhw'n ffoi, a ffoi oedd i wrth Dafydd oedden nhw mewn gwirionedd flynyddoedd ynghynt. Ac mae'r nyrs yn syrthio, ac mae'r plentyn yma gyda'i yn ei breichiau, ac felly mae e'n anabl o ble gyd i fod e wedi syrthio. Nawr, mae yna un peth arall ddylen ni weid hefyd am Mephiboseth. Ystyr yr enw ei hunan, Mephiboseth, yw dyn gwaradwyddus. A shameful thing yn Saesneg. Peth hyd yn oed, nid dyn, peth gwaradwyddus. Shameful. A chi'n gweld, ni'n gallu gweld yn glir fan hyn, ydy ni ddarlun o'n cyflwr ni nawr, wrth natur. Mae'r pethau yma yn wir yn ysbrydol amdano ni. I ni'n perthyn i'r teulu rong i ddechrau ynddi ni. I ni allan o ffafor gyda Duw ynddi ni. I ni'n perthyn i deulu adda. I ni'n perthyn i deulu'r gwrthryfel yn erbyn Duw. Ac i ni'n cael yn geni yn wrthryfelwyr. Yn bell waith mae'r gwrthryfel yma sydd yno ni yn cael ei gadw lawr. Mae'n cael ei fygu dipyn bach falle yn bell waith. Ond falle bod chi'n cofio cyn i chi ddod i'r bywyd, mae yna rhywbeth yn digwydd, mae yna rhywbeth anffodus yn digwydd, mae rhyw dragedi'n digwydd. Ac wedyn mae'r gwrthryfel a'r casineb yma yn codi'r wyneb wedyn. Mae'r elyniaeth yn dangos yn erbyn Duw. Ac ambell waith, hyd yn oed fyddwn ni'n iwso'r iaith oedd gyda Pharo, pwy yw Duw fel yr ifydd hawif iddo, meddai Pharo. Mae e'n herio Duw yn Duw. Mae hyn yn wir amdano ni sydd yn perthyn i'r teulu rong, i deulu adda. Ac wedyn, mae'r un peth yn wir amdano ni a Mephiboseth. I ni wedi syrthio hefyd yn dyn ni. Mae'r cwymp yn amlwg iawn ym mhob man o'n cwmpas ni. Yn cofio mynd i ymweld ag ysbyty Dewi Sant, ysbyty meddwl Dewi Sant, oedd rhywun gen i yno i weld bob wythnos am gyfnod hir. A es i ddim trwy'r drws erioed y lle hwnnw heb feddwl bod oedd y gwirionedd yn dod yn gryf ac yn gwneud argraff arno i ni'n byw mewn byd syrthiedig. Y bobl yma, a'i meddyliau nhw ar chwal i gyd. I ni'n byw mewn byd lle mae yna afiechyd yn cyrff ni. I ni'n byw mewn byd, fel o'n gweud, lle mae yna wrthryfel yn erbyn Duw. Dyn ni ddim mewn cymod a Duw o gwbl. Mae yna bechod yn amlwg iawn yn cynyddu ac yn amlhau yn ein byd ni sydd yn dangos yn bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Ac yn y bywydau ni, mae'r cwymp yma yn amlygu hunan mewn gymaint o ffyrdd yn diwe, ond un ohonyn nhw yw bod ni'n methu cerdded yn syth
methu cadw'r llwybrau i'r nef. Mae Emyn Morgan Rhys mor wir yn dywe, gwnes addunedau fil, lle bod ni wedi gwneud nhw cyn i ni ddod i'r bywyd, lle bod rhywfaint o gydwybod naturiol o bryd i'w gilydd ac i ni dweud wrth yn hunain, wel, mae rhaid i fi beidio gwneud hyn a'r llall. Mae rhaid i fi geisio dod i mywyd, rhoi mywyd mewn trefn, rhoi trefn ar y mywyd, ac i ni'n ceisio eto peidio gwneud rai pethau a gwneud pethau eraill i ni'n gwybod ddylen ni fod yn gwneud, ac wedyn i ni methu, ni gwneud addunedau fil i rodio'r llwybr cil, ond methu rwyf, syrthio i ni, baglu i ni. Fel bydde Mephibosieth, dwi'n yn gwybod a oedd na ffyn bagle gyda Mephibosieth, ond methu sefyll, methu cerdded yn sicr yn iawn. Ac wedyn mae rhaid i ni ddweud yn bod ni yn waradwyddus hefyd. Mae yna rhywbeth shameful ynglyn â ni fel pechaduried yn dos wedi colli'r urddas yma oedd gyda ni cyn y cwymp, wedi colli'r berthynas gyda Duw. Oedd adda cyn y cwymp, oedd e'n gallu rhodio gyda'r arglwydd, ond oedd e'n gallu bod yn hyderus ac yn hapus yng nghwmni y Duw byw. Ond chi'n cofio wedi'r cwymp beth nath e trio cwato, trio cilio, trio cuddio, ac meddwl bod prenau, bod coed yn mynd i'w guddio fe oddi wrth yr arglwydd. Mae nhw rhywbeth gwaradwyddus o dwp ynglyn â hynny, yn dos e mewn gwirionedd. Ond ni'n waradwyddus yn ympechod, ac yn byw ymhell yn lodebar yn y byd, lle does na ddim i borthu ein heneidiau tragwyddol ni. Meddyliwch chi nawr am rywun dan argyhoeddiad o bechod. Beth sydd yn y byd iddyn nhw? Rhywun dan argyhoeddiad o bechod yn teimlo yn anesmwyth iawn, fel eich chi'n gwybod, y rhai ohonoch chi sydd wedi dod i'r bywyd, chi wedi cael argyhoeddiad o bechod. A'n tuedd ni pan yn bod ni yn teimlo'n anghyfforddus yw trio mynd i chwilio am ryw fath o gysur, ynte? Ac wedyn, trwch i'r teledu mlaen. Beth gewch chi i fodloni eich enaid chi? Beth gewch chi ar gyfer cydwybod y iog sydd yn rhio dan eich bron chi yn yr cylchgronau, gwedwch? Beth gewch chi yn y soap operas? Beth gewch chi yn y byd? Dim oll. I'ch cysuro chi yn eich enaid. I'ch chi'n wynebu tragwyddoldeb, i'ch chi'n wynebu Duw, chi'n wynebu marwolaeth, i'ch chi'n wynebu'r pethau yma i gyd, a dos a ddim byd i'ch helpu chi o gwbl os e. Ac eich chi ar eich cythlwng yn y byd. Chi'n starfo yn y byd yn yr ystyr foesol nawr ac ysbrydol fi'n siarad amdano fe. Ac mae lodebar ymhell o Jerusalem, ac i ni ymhell wrth yr arglwydd yn dyn ni. Yn eironig iawn, mae'r rhan fwyaf ni wedi cael yn codi yn y capel. Ges i'n ngodi yn y capel, ac ar un ystyr yn agos iawn i bethau Duw, ynte, agos at y gair. Cofio'r adeg, o'n i'n ffodus iawn i gael prifathro ysgol gynradd yn Llangennech, ac o'n i'n gofod dysgu y darnau helaeth o Feibl William Morgan. Dwi'n ddiolchgar iawn am hynny erbyn hyn, ond chybod o'n i'n deall dim byd yno fe. Wrth gwrs, o'n i'n canu'r emynau with gusto, ac o'n i'n hoff iawn ohonyn nhw. O'n i'n gwybod beth o'n nhw yn ei olygu. O'n i'n hoff iawn o'r tonau, o'n i'n hoff iawn o ddiwylliant Cristnogol a diwylliant y capel, ac ar un ystyr yn agos iawn at bethau Duw, ond ymhell bell wedyn. Ymhechod wedi'n ngwahanu oddi wrth yr arglwydd. Wel, dyna'n cyflwr ni. Nawr te, mae Dafydd yn mynd i ddangos gras. Y peth cyntaf mae'n gwneud yw danfon i was Siba i gyrchu Mephibosieth, i nôl Mephibosieth. Mae'n amlwg pam, obligid fyse Mephibosieth ei hunan ddim wedi meddwl am ddod na byse fe. Bydde fe wedi ofni dod. Mwy na thebyg bod e ddim wedi codi yn ei feddwl o gwbl o bethau'r byd yma i ddod at Dafydd i Jerusalem.
Ac felly, mae'n gorfod cael I gyrchu. Petai wedi meddwl am ddod, bysa fe ddim wedi gallu dod o blygyd mae'n gloff. Bysa fe ddim wedi gallu cerdded. Bydde'r daith yn rhy bell iddo fe, bydde ddim golli fforddio trafnidiaeth I ddod, mae'n ddyn clawd. A chi'n gwybod mae hwnna'n hollol debyg i'n sefyllfa ni. Mae'n rhaid yn cyrchu ni I ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni ddim yn mynd I ddod yn hunain. Dyn ni ddim yn mynd I feddwl am ddod yn hunain. Mae pawb sydd yn dod at yr arglwydd Iesu Grist yn dod o blygyd fod yna drugaredd wedi cael ei dangos iddyn nhw, bod yna rhywfaint o ddymuniad wedi cael ei rhoi iddyn nhw I ddod at yr arglwydd Iesu Grist. A bod Duw y Tad yn tynnu, fel oedd Mephiboseth wedi cael transport. Mae Duw y Tad yn goffon transportio ni at yr arglwydd Iesu Grist. Ni ddicho neb ddefod ata fi, medda'r arglwydd Iesu Grist, heblaw i'r Tad i'w dynnu ef. Ac mae Iesu Grist I hunan yn tynnu yn diwe. Chi'n cofio iddo fe ddweud, a minnau os dyrchefyr fi oddi ar y ddeiar, mae'n siarad am y groes, a dynaf bawb ata fy hun, nid pawb absolutely hwnna, ond pawb sydd I fod I ddod, maen nhw yn mynd I gael ei tynnu at yr arglwydd Iesu Grist wedi I groeshoelio. Fe fentra I ddweud fod personau'r dryndod I gyd yn cyd dynnu I dynnu'r pechadur at yr arglwydd Iesu Grist. A pan bod ni'n dod at yr arglwydd Iesu Grist fel pechadur, siwr ni'n teimlo? Ni'n teimlo'n llawn o'n hunain wedyn? Teimlo gallwn ni amffrostio ac y gallwn ni restru'n rhinweddau? Na, ddim gyfeillion. Yn ni'n union fel Mephiboseth, ni'n teimlo bod ni fel ci marw ac ni'n gorfod ymostwng bron yr arglwydd Iesu Grist a rhyfeddu bod ni ddim wedi cael yn difa, bod ni ddim wedi cael yn taflu o ddiger I fron o gwbl. Yn lle yn difa ni, a'n lladd ni, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhoi rhodd bywyd I ni, bywyd tragwyddol I ni. Ac I ni'n cael maddeiant pechodau trwy waed y gwaredwr. I ni'n cael cymod gyda Duw, I ni'n dod at yr arglwydd Iesu Grist am iachawdwriaeth. Ac mae yna fendithion ar fendithion yn cael ei tyrru ar yn pennau ni fel petai. Dwi'n siŵr bod Mephiboseth oedd ddim yn disgwyl hyn o gwbl. Dod I bresenoldeb Dafydd. Dwi ddim yn cael ei ladd, mae ni'n rhyfeddod iddo fe. Ond mae Dafydd yn dweud wrtho fe, ni rhoi tiroedd dyddad ci nôl I ti. Ddim rhaid I Dafydd I wneud hynny o dde. A mae'n rhoi'r dynastic lands yma nôl I Mephiboseth. Ac yn wir I chi, os oedd hynny yn anhygoel, chi'n gwybod, mae'r gwirionedd yn yr arglwydd Iesu Grist yn fwy anhygoel fyth yn bod ni yn cael mwy yn ôl trwy'r arglwydd Iesu Grist nag agollon ni trwy adda. In him the tribes of Adam boast more blessings than their father lost. Chmod fe gollwyd paradwys yn do fe. Fe gollodd adda I gyfiawnder. Ond beth I ni'n cael nawr pan bod ni'n dod nôl at yr arglwydd Iesu Grist, llawer mwy nag agollwyd. Nid jyst mynd nôl I Eden, ond I ni yn cael paradwys sydd yn disgwyl ni yn y nefoedd I ddechrau, wedyn yn y nef newydd ar y ddeiar hefyd, paradwys ar y ddeiar, fi'n credu hefyd. I ni'n cael hwnnw, ond nid ar unrhyw amod oedd adda yn Eden ar yr amod y bydde fe'n I fyddhau. Nawr, dyn ni ddim yn cael yn gosod ar probation fel Cristogion. Mae paradwys yn cael ei roi outright I ni. A beth am y cyfiawnder? Pa fath o gyfiawnder oedd gydag adda? I gyfiawnder I hunan. Ac oedd I gyfiawnder I hunan yn gwneud y tro yn all right, trai fod e'n sefyll, trai fod e'n I fyddhau. Ond beth wedyn? Wel nawr,
nid yn cyfiawnder ni sydd gyda ni fel Cristnogion, nid yn cyfiawnder ni ar y gorau, ond cyfiawnder ar arglwydd Iesu Grist sydd yn llawer iawn gwell. Ac mae'r cyfiawnder yma, a'r wisg o gyfiawnder yma, yn gyfiawnder sydd yn parhau, meddai'r gair. Chi'n cofio beth oedd y Meseia i fod i wneud yn ôl y nawfed o Daniel? Oedd e fod i ddwyn i mewn gyfiawnder tragwyddol. A dyna gyfiawnder y Cristion. Nid rhywbeth temporary, nid rhywbeth dros dro, nid rhywbeth sydd yn gallu cael ei gymryd oddi wrtho ni. Chi'n gweld oedd y bendithion oedd gyda gadda yn yr ardd yn rai mawr iawn, ond fe gollwyd nhw. O chollwn ni ddim o'n bendithion. Beth os y'n ni yn yr arglwydd Iesu Grist? Ac wedyn, oedd Mephiboseth, oedd yna weision yn cael ei rhoi at ei wasanaeth e. Wel, mae siŵr yn rhyfeddu at hyn hefyd. Nid yn unig, dyw e ddim yn cael ei ladd. Mae'r tiroedd, y dynastic lands yn cael ei rhoi nôl iddo fe. Ond mae yna lu o weision at ei wasanaeth e, at his beck and call fel petai. Beth bynnag mae eisiau, mae'r gweision mae i gael. Os yna weision gyda ni, wel, os gyfeillion, chi'n bod yna lu nefol, dyn ni ddim yn ei gweld nhw, ond ni'n credu bod nhw, bod yr angylion ar gael, mae swydd nhw yw gwasanaethu etifeddion iachawdwriaeth, hynny yw saint yw. Ac ambell waith, falle, ambell waith, fyddwch chi'n ymwybodol o rhyw gadw arbennig arnoch chi. Yn cofio bod yn cerdded yn Llundain rai blynyddoedd yn ôl ar nos Wener, o'n i'n mynd i bregethu, ac o'n i mewn man prysur iawn, ac ar nos Wener, ar nos Sadwrn yn Llundain, mae bobl allan ar y strydoedd, maen nhw'n yfed, mae'r pafin yn llawn bobl ac yn drosodd i'r hewl ac yn y blaen. Ac o'n i'n cael gwaith gwneud yn ffordd trwy'r dorf. Oedd na bobl ym mhob man ac oedd na yrwr taxi wedi troi'r ffenest lawr ac yn paso'n ara bach. O'n i'n gallu cadw lan ag wrth i fod e'n mynd. A gorodd e'r ffenest ac fe ddwedodd e wrth i, be careful, won't you, mother? Ac wedyn fe wyndiodd y ffenest nôl lan ac mi ath ar ei ffordd. Pam ddwedodd y dyn na wrth i am fod yn ofalus? Dwi ddim yn gwybod beth oedd y perygl. Ond pam nath e ddewis fi ddweud hynny wrthai? A'i neges oddi wrth yr angel oedd e, dwi ddim yn gwybod. Ond mae nhw, chi'n bod yn involved, yn cadw, yn rhoi negeseuon. Mae yna elfen filwrol iddyn nhw yn yr ysgrythur. Mae nhw'n gwarchod. Mae angylion Duw yn cael ei roi i wasanaethu dynion. Mae y byd yn gwasanaethu'r eglwys hefyd. Ddarllenes i rhywbeth hynod a hyfryd y dydd o'r blaen am frenin Saudi Arabia gynt, oedd yn fwslim pibir iawn wrth gwrs, ac yn gorchymyn cyfieithu Coran i lawer o ieithoedd y byd. Achos fel ych chi'n bod mewn Arabic, mae'r Coran wedi cael ei sgrifennu yn wreiddio. Lot o fwslemiad rownd y byd ddim yn gallu deall Arabic, ac felly nhw ddim yn gallu darllen y Coran. Ond wedi gwneud hyn, dyma'r cyfieithiadau'n dod mewn amryw o ieithoedd. Chi'n bod ffenomen mwyaf hynod a mwyaf rhyfedd. Bod llawer iawn o'r Mwslemiad yma nawr oedd yn gallu darllen y Coran am y tro cyntaf wedi cael ei troi i ffwrdd oddi wrth y peth. Ac o'n nhw ddim eisiau darllen y Coran mwy, ac yn troi at yr arglwydd Iesu Grist. Ac i'r byd yn gwasanaethu'r eglwys. Mae Crist yn ben i'w chlaw pob peth i'r eglwys. Nid dim ond yn amser yr ysgrythur ni'n gweld hyn yn digwydd. Duw yn codi Cyrus enghraifft, ac yn trwy Cyrus yn gorchymyn i'w bobl i fynd nôl i Jerusalem, ac mae'r deml yn cael ei ail godi, a'r ddeddf yn cael ei sefydlu eto, a muriad Jerusalem yn cael ei ail adeiladu. Cyrus
ddim yn gredadun, ddim yn Gristion, ac eto mae'r arglwydd yn ei godi fe, yn ei ddefnyddio fe, yn ei wso fe fel yna. Ac mae rhaid i ni i ymddiried gyfeillion fod pob peth yn gweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw. Bod yna asiantaethau megis ar gael sydd yn gwasanaethu ni, falle bod ni ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. Ac wedyn beth arall, mae Mephibosieth yn cael eistedd ar fwrdd y brenin, yn diwe. Ac mae chi ddanteithion, mae wedi bod yn byw yn Lodebar, mae wedi bod ar ei gythlwng, mae wedi bod yn starfo, a chi'n bod, mae ddarlun hyfryd yn diwe o y pechadur yn dod at yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod at fwrdd yr Efengil. Does a ddim byd wedi bod ar gyfer ei enaid yn y byd, yn yr ystyr foesol ac ysbrydol, ond nawr mae yna rhywbeth ar gyfer ei gydwybod yn dos e. Mae gwaed y tanelliad. Mae yna waed ac mae yna gorff yr arglwydd Iesu Grist wedi cael ei rwygo a gwaed Crist wedi cael ei dywallt. Dyma yw'n diet ni fel Cristnogion. Chi'n cofio bod Iesu Grist wedi dweud yn y chweched o Ioan, o ddieithr, os na fyddwch chi'n bwyta nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i, fe ddim bywyd ynddo chi, ystyr hynny yw yn bod ni'n derbyn gorchestion yr arglwydd, yr hyn gyflawnodd yr arglwydd Iesu Grist trwy dywall ei waed a trwy i'w gorff e gael ei ddryllio, bod ni'n cymryd y gorchestion yna ac yn ei bita nhw fel petai, yn ei cymryd nhw ato ni'n hunain, appropriation, dyna ni'n gwneud gyda bwyd, ynde. Ac felly, i ni'n bwyta'r maddeiant fel petai yn ni. I ni yn cael blas ar faddeiant, i ni'n dweud hynny yn ni. Mae yn rhai o'n emynau ni, blas maddeiant, blas cymod gyda Duw, blas y brynedigaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, blas ar gyfiawnhad. Dwi'n cofio'r blas ges i ar gyfiawnhad wedi fi ddod i'r bywyd, na gyd o'n i'n gallu meddwl amdano fe. Pan dechreuais i bregethu, oedd y bechgyn yn y coleg yn dweud, Dafydd Morris, pregethu ar gyfiawnhad, sy'n eisiau gofyn beth bydd yn pregethu amdano fe. Cyfiawnhad oedd hi. Wel, o'n i'n enjoio fe, o'n i'n gweld bod dim byd tebyg fod yr arglwydd yn fy nghyfiawnhau yn rhad trwy ei rasif, trwy'r brynedigaeth sydd yn Crist Iesu, bod fi'n cael y wisg hardd yma o gyfiawnder Crist, imputed righteousness. Mae'n ardderchog. Dyma'r pethau sydd ar y ford. Ond wyddwch chi, dwi'n meddwl bod yna'r beth well na hynny, ac i ni wedi canu amdano fe. Diolch i Ossian am ddewis yr emyn. Mae'r Iesu'n fwy na'i rhoddion. Mae ef yn fwy na'i ras. Meddylwch am y dyn yma, Mephibosieth, y dyn bach, clawd, clof, tenau yma. Mae'n cael dod at y ford, ond mae'n cael cwmni'r brenin yn yma. Mae'n cael cwmni'r brenin bob dydd. Ac i ni'n cael yn galw i gymdeithas yr arglwydd Iesu Grist. I gymundeb gyda'r arglwydd Iesu Grist. A dyma chi'r gyfeillach orau bosib, ynddo? Cael siarad ar arglwydd Iesu. Ynten siarad â ni, cael pwyso ar ddwy fron yr arglwydd Iesu Grist fel y gwnaeth Ioan. Cael eistedd wrth draed yr arglwydd Iesu Grist fel y gwnaeth Mair. Dod i fyny o ran ialwch gan bwyso ar ein hanwylyd fel sydd yn nghaniad Solomon. Yr intimacy gyda'r arglwydd Iesu, na fydde yna fwy o hynny, ond dyna yw'n braint ni. Mae'r fraint honno i ni fel saint Duw, nid yn unig bita beth sydd ar y ford, ond cwmni y brenin. Bob dydd hefyd, bob dydd. Sgwniodd Mephibosieth yn teimlo ar ôl wythnos o fwyta ar bwrdd y brenin, neu ddeifis falle, neu 6 mis. Wel, mae'n siŵr o fod well i fi drio talu rywsut am y fraint anhygoel yma. Wel, yma bob dydd, dwi'n eisiau bod yn sponger
bob dydd. Mae siwod eisiau talu, mae siwod eisiau fi wneud. Oedd John Newton yn dweud bod hyn yn rhan o brofiad y Cristion, yn rhan o'i brofiad yn bod ni ambell waith yn methu a dirnad pa mor helaeth yw gras Duw ac yn chwilio yn ein pocedi fel petai am rhywbeth i dalu ar ôl sbel. Ond chi'n bod beth sydd eisiau ni wneud yw parhau i dderbyn fel nath Mephiboseth. Parhau i dderbyn bob dydd. Yr oedd efyn ar fwrdd y brenin yn wastadol. Yn wastadol. A'r peth ola, y camio ola i ni'n cael, mae'n gamio hyfryd y manylun ola sydd gyda ni yn y bennod i gyd. Yr oedd e'n parhau yn gloff. Doedd y pethau yma ddim wedi i'w wneud yn ddyn heb gloffni. Ac bod ni'n derbyn iachawdwriaeth lawn yn yr arglwydd Iesu Grist, a'r canlyniadau hyfryd yma, a ddeiant pechodau, ac yn y blaen, heddwch gyda Duw, do'i gyd i ni'n dal yn bechaduriaid. Does dim hawl gyda ni gredu o'r darn yma o sgrythyr mewn perfectionism, os e. Bod ni'n colli'n pechod yn gyfan gwbl, bod ni ddim yn debygol o bechu o gwbl. Na, mae e'n dal yn anabl, ond wrth eistedd ar fwrdd y brenin, neu, fel ddwedodd rhywun wrtho i diwrnod y blaen, lled-orwedd oedd yr arfer, reclining yn hytrach nag eistedd. Wel, hyd yn oed os oedd hynny'n wir, mi fyddai draed ddim yn y golwg. Ond wedi cael ei cuddio dan y ddarpariaeth yma, dan y bwrdd yma, a'r dan teithio'n brenhinol oedd ar y bwrdd. Darlun hyfryd iawn sydd gyda ni fanna eto yw fel mae darpariaeth ein Duw ni yn yr arglwydd Iesu Grist yn golygu bod yn beiau ni wedi cuddio. Bod yr arglwydd yn edrych ar haeddiant ein gwaredwr a bod yn beiau ni dan y bwrdd fel petai. Ydy ni'n gwybod rhywbeth prynhawn yma am ras fel hyn, am ras Duw. Petai amser prynhawn yma sy'n ni'n mynd ar ôl hanes Jonathan a'r cyfamod. Y cyfamod a wneithbwyd. Oedd hyn i gyd yn ôl y cynllun. Yr arfaith, oedd yna gytundeb wedi cael ei wneud rhwng Jonathan a Dafydd. Ac i ni yma prynhawn yma o blegyd y cyfamod a wneithbwyd yn rhagwyddoldeb. Ynglyn â achubiaeth pobl Dduw. Y cytundeb yma rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân yn dyst. Cyfamod cryf. Pwy ato ddyru ddim. Nid byd na bedd all dorri ryfedd rym. Diysgog yw hen arfaith Duw o hyd. Nid siglo mai fel gweinion bethau'r byd. O iachawdwriaeth gadarn felly. O iachawdwriaeth glir. Fi dyfais o'i chyffelyb. Erioed ar fôr na thir. Dwi'n dymuno fod pob un ohono ni yma prynhawn yma yn gwybod rhywbeth am y gras anhygoel yma. Mwyn ei enw. Amen. Yn mynd 202. Iesu, llawnder mawr y nefoedd, gwrando lef un eiddil gwan sydd yn gorwedd wrth dorsedd ac yn codi lef i'r lan. Mae'n elynion heb rifedu yn fy nghuro bob tŷ, ac nid oes all fy achub is y nefoedd, ond tydi. 202.
Gras ein harglwydd Iesu Crist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.